Saudara-saudara yang terkasih di dalam Tuhan Yesus, Shalom, salam kasih Tuhan bagi kita semua. Kita dapat bersama-sama lagi di dalam renungan harian kita pada saat ini. Puji syukur pimpinan Tuhan, perlindungan yang telah Tuhan berikan kepada kita masing-masing. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terpujilah namamu Tuhan, terpujilah Engkau yang sudah menjaga dan melindungi kami sehingga kami berada dalam keadaan yang baik. Saat ini kami ingin mendengar firman-Mu. Berkati kami dan lindungi kami. Dalam nama Yesus. Amin. Judul firman Tuhan renungan kita pada saat ini adalah apabila ikan berenang menjauhi kita atau Tuhan. Tajuk yang sangat baik. Apabila ikan berenang menjauhi kita atau Tuhan. Ayat renungan di dalam Kejadian 3 ayat 8 berkata, ketika mereka mendengar bunyi langkah Tuhan Allah yang berjalan-jalan dalam taman itu pada waktu hari sejuk, bersembunyilah manusia dan istrinya itu terhadap Tuhan Allah di antara pohon-pohonan dalam taman. Sudah terlihat di dalam ayat renungan kita, manusia pertama, suami istri ini coba menjauhkan diri daripada Tuhan. Mari kita menghadapinya. Walaupun dengan usaha terbaik kita untuk bersikap baik hati, namun kadang-kadang ikan ingin berenang menjauh kita dan bersembunyi. Catatan pertama tentang ikan yang telah berenang menjauhi Tuhan adalah di Taman Eden. Ketika Yesus datang ke rumah Adam dan Hawa untuk bercakap-cakap dengan mereka. Ini ialah suatu yang Tuhan telah lakukan setiap hari sejak mereka dicipta, dan bagi mereka semuanya itu ialah suatu yang paling menyeronokkan dalam sehari. Pastinya menyeronokkan seorang pencipta pergi melihat ciptaannya, apa yang dilakukan, apa yang diperbuat. Jadi saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, hal ini sangat menyeronokkan bagi Adam dan Hawa. Jika Tuhan datang pergi melihat, melawat kepada mereka. Akan tetapi, ketika Yesus datang ke taman, para sahabatnya tidak dapat ditemui. Sudah tentu Tuhan telah pun mengetahui apa yang telah terjadi. Dan dia mahu berhadapan dengan pasangan yang ketakutan itu dengan sebaik mungkin. Apabila Adam dan Hawa mendengar Tuhan datang pada hari yang agak sejuk itu, mereka melarikan diri dan bukan berlari kepada pencipta mereka. Dosa telah membuatkan mereka takut untuk bersemuka dengan pencipta mereka. Dan dalam rasa bersalah yang baru mereka rasakan, mereka tidak berkeinginan untuk bertemu dengan Dia yang Maha Kudus dan murni. Jadi mereka cepat-cepat berenang, menjauh dan berenang jauh untuk bersembunyi di sebalik semua belukar. Mereka tidak mahu ditangkap. Mereka tidak mahu bercakap dengan sahabat terbaik mereka. Mereka berkata, tinggalkan kami sendirian. Pergilah, itulah yang dikatakan daripada tindakan mereka yang menjauh daripada Tuhan sahabat mereka. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, sangat menarik topik ataupun pelajaran kita pada hari ini. Berkenaan dengan umat-umat Tuhan yang menjauhkan diri daripada Tuhan. Sudah berdosa, sudah tahu bersalah, bukan dekatkan diri kepada Tuhan, tetapi malah menjauhkan diri. Inilah yang seringkali terjadi dalam hidup manusia. Malah menjauhkan diri daripada Tuhan, bukan mendekatkan diri. Kenapa terjadi itu semua? Karena mereka terlalu merasa berdosa. Sedangkan Tuhan berkata, manusia itu berdosa sekalipun, Tuhan tetap menerima dan mengampuni jika manusia mohon untuk diampuni. Kadang-kadang, apabila kita memenangi jiwa-jiwa bagi Yesus, suatu yang salah akan berlaku dan ikan itu tidak mau bertemu dengan Anda. Anda mengirim teks kepada mereka tiada jawaban. Anda menelepon mereka tidak ada jawaban. Ketakutan datang ke dalam hati sepenjala jiwa yang benar dan mereka bimbang untuk melihat apa yang terjadi. Nah, dalam kejadian yang seperti ini kadang-kadang Anda perlu melawat orang itu tanpa mengumumkannya. Itulah yang Yesus lakukan kepada Adam dan Hawa. Pergi terus ke taman dan tangani situasi itu. Pergilah dengan doa,
pergilah dengan belas kasihan, pergilah dengan kasih, maka ikan Anda mungkin akan berenang kembali kepada Anda. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, satu lagi cara untuk kita datang kepada mereka yang coba menjauhkan diri daripada Tuhan, menjauhkan diri daripada kita sebagai seorang yang digunakan pakai oleh Tuhan untuk memberitahu kebenaran Tuhan, yaitu pergilah datang kepada mereka, beritahu kepada mereka apa yang seharusnya, dan biar mereka merasakan bahwa kita datang dengan kasih, kita datang dengan damai, kita datang dengan pimpinan Tuhan, sehingga mereka masih dan kekal untuk datang bertemu dengan kita dan kepada Tuhan. Kiranya kita diberkati dengan firman Tuhan pada saat ini, mengatakan bahwa Tuhan masih memanggil kita kalau kita berdosa sekalipun. Mari berdoa. Bapa di surga, terpujilah Tuhan Allah yang penuh kasih. Kami sudah mendengar firman Tuhan yang baik, nasihat Tuhan yang baik. Terima kasih Bapa atas pimpinan. Terima kasih atas segala-galanya. Kami serahkan diri kami yang berdosa ini kepadamu. Kami tidak ingin jauh daripada Tuhan, tapi kami datang dekat kepada Tuhan setiap saat. Dalam nama Yesus kami berdoa, berserah. Amin.